Nú höfum við dæmið 57 sinnum 614 og nú öðruvísi að því að nú þriggjastafatala á eftir tveggjastafatölu og það þægilegast að taka þá tölu sem inniheldur fleiri stafi, þannig að þægilega að taka þriggjastafatöluna og setja hana lárétt, byrja á henni. Þannig að við setjum 614 og líkilatriði hafa hverja tölu í hverjum reit, 614 sinnum 57, 5 fyrir neðan og 7 þar fyrir neðan. Svo gerum þennan hefðbundna undirbúning, við gerum kassan og við gerum lóðréttu, láréttu strikinn og skástrikinn. Og þá getum við byrjað að reikna. Og það ágætt að taka bara auðveldustu tölunar fyrst, þannig að við getum byrjað til dæmis á þessum eina hérna. 1 sinni 5 eru 5, þannig að þá kemur 5 hérna í neðri hlutan á þessum reit hér og 1 sinni 7 eru 7 sem kemur líka hér í neðri hlutan. Þá myndi ég taka 4 næst, 4 sinni 5 eru 20, koma 2 í efri hlutan, 0 í neðri hlutan og ég myndi segja 5 sinnum 6 næst, þegar auðvelt að rekna það eru 30, þá koma 3 í efri hlutan, 0 í neðri hlutan og þá eftir 6 sinnum 7, það eru 42, 4 í efri, 2 í neðri og svo 4 sinnum 7 sem eru 28, 2 í efri og 8 í neðri. Svona einfalt þetta og þá ætlum við bara að leggja saman eftir skálínunum. Byrjum alltaf lengst til hægri, þar bara alltaf ein tala, það 8 sem við skrifum bara hérna beint. Þá það næst 0 plus 2 plus 7, það eru 9. Þá það 2 plus 5 plus 2, það eru líka 9. Svo það 0 plus 4, það eru 4 og svo alltaf ein tala bara hérna efst ef hún kemur með og það eru 3. Og svari hér 34998 eða 34.998 og við skrifum það svar á svarlínuna 34.998. Svona einfalt þetta með þessari aðferð